Ya ba mo tsuga ni bikim ni ke natural marama ni siya mataltonga may nambong ibinaka ni Yang kau BT FM 92.2 FM potong kau bikenda tini kadiwa na miniti. Me diwa na kaloko na mga taltonga may nanandayawo ni Servo. And bito ko ni Paradise Beverages ni Uti na Servo. Boleh binaka kay Andelay? Sa kay Andelay? Hayawa. Boleh binaka. Ruangan nebo sa ruakilay nandun ang una, tunga na kaindelay mo te kina kay nauliwaka. Ngo indua nga ngo na kaindelay sa togori, indua na kay nauliwaka bosta ka ningo. Ya bambol tsuga ni bikim ni kede na itokani ni sasya mo tsuga na yawa binango bambol tsuga bisa binatatangani. Ron suka batabu asosiang kono tsuga na mbogini kuwa wambolo tsuga ni bekem ni na sema tsuga mai eno wasi ni ngono ngo nande ya wa ni ngono nande ya wa ngo ni aserabo we Pambul tachana kor bini na morel pinakabale bunaita. Ayaw. Lolo may ni be waman li na itoka ni binakan tuan-tua. Sabaru ni binato ni bikim rawi na buri bingarabi na yan rambongi. Mayo kalandin beka si bina po ng rabingarabi chikina. Polia si radumu. Sandi na, adabandi na. Boleh binaka polisi radumu boleh binaka. Langi-langi tu biani boleh binaka tahu na boleh bina siya macam may sabu-sabu yang nambungin tindai. Boleh binaka ni na morel binaka. O Mark, sino Mike, o Mark. May namun robeng karabi to korme kalandi o veli box boleh binaka tahu. Na boleh berasa matal tsunga may no sino ngor binango Ni na morel. Para ni binata bikim rawe. Wakina veia kaindelai ya saranga totoka baga oti binaka makna bingara bina bale binaka lini wanga baraki mbole binaka tapolengu merani mai ozi ndi vakaliwa lolo mabe kimni na soso nandi mbotoko ndi vakaliwa somo Wame mata nabutu mbole binaka ubi mbole binaka wadu ni binatal tunga ni kemni megene ni mital tunga ni go bi Wise El Saukoba megene ni maikir bi Raj Kamal Nabilawa ya kete mimba Paul Selei mbole binaka anan runga me nan megani ki bi Salaima Monti Juju be Sito Shangri-La Resort kama mimbinga be tanyala kure mai ozi sabena tatangane security ni shop and save mbokini mboso ni tabu town council Jauh rabu etaki mbule bina keto meteli bunok sosial kono tangangori enabatu maimba ni na morel kunilaga ni na morel kiki vagalolo megani kirbe rato mai sawani merwale sibo mbale kasabu ke Zek Peter Lenyon sawani ni tasir babi ngabi oni sawani Na Servo and VTFM, Kotiani became Neo Tribe. Fiji's #1 ready-to-drink vodka, now available in cans. Ya bambulo tsuga ni bikim ni kita na itokan yun ni siya mataltang amay na washing ngaw na binanggo na salaga kamburay kina VTFM 92.2 FM botong ka bikenda itin ka ba na miniti me viwan donu na kaloko bambulo tsuga ni na morel ki waman li na bugni namro siya mataltang amay may okalandi na bugni ang rambong ni kuwa
siya nung lalawi kina may katawa kita mula bina magina na mital tungan kina bi rana kay lamay biti tiko ibiti kay bono atani nambungi dinday na ndadon makatimingo na nonda yawan ni servo na buri bito ko ni binaka ne Paradise Beverages bito ko ndaltagi na tribe new look in ken na mbogi bina ni kwa ni mataka san taray tiko kina na idodobi membola tatiko na ono na ken ko membola tatu na taro barotaki membola tatu na nonda mata sere bo se na sere sa may na may basi kataki may bonga bo taki may tabo di talsunga na mbongi bina ni kuwa tabo di noa tabo di tali ko membola ta ni sanga nindua sikila rawa se erto dabu tu may bei na lewe ni mata sere ngo erto ngo na mata sere una batang kita katal suka nambungi ni kuwa na sekta for ben na nonda tau sere bo bonga bo teki na mbongi o na poro lakiau na bonga bo tekitale na mbongi ndinda be kemni natural na maramo ni siya mataltonga may na mona libu na Facebook page na nonda servo tala na mbongi ndinda litsimi tisawan na mbula bina mga nikin na ngone buli ni nabatu may dakaun raber sa mbula ramay watuanga hall na buko ni Dean's quarter final na mua ni madawai abambula taltonga ni be kemni tubau sere na mbuli wanga mbula binaka nabale na siya mai matagali Rosie ni andau na batu mbula binaka matagali may arna yanra semi barani na mbula binaka nga magina ni mga nikira be birthday boy Londoviko wakina be FJ Siri magina ni mitala nikira be kemdo na sosya ko na tingango re lambasa o lora o pete o Siri akanisi abena ni mitinga ni na mboga indintai tamai ebi erna tiko nga ndo mbula binaka na politibiti ambula binaka turanga tau isa bina bale bula siya mataltunga mai yan nonda servo ngo membala tatunga endo na marama ni lobo ni mayo balau non na sa dondo mo saraba bimbi ki sabu en buko ni ken langa chuko na sergo en mbongi binaka ni ko daro ko zamanda na non tau servo ngo wabana kira bale Paradise Beverages yan na sergo ni sana ni mikede tu kina nan wana nanu tu sembuta tanra tu ki sabu ya sama mula taltunga ni ngori tusataki tikumbulang mula binaka mula se ni nga kilko Brisbane na matanguno may Hope Kavaba mula binaka taina muna isala mula binaka may nakambuta may siyanganga Paulia si Radumu minani minganiki na yanu the motiri ki makita na bebungoni na bubale woy no da isa kachi sera na wanga kalungata na bingarabi binabale sera Alexander matanisinga mula yasa yasa ayawa nabole muna sema chukumai ajau lutu na bonua na mila mbola bina kasa ngongai wainganake sabore ni bina taltunga ni sa dona sina ga de wirtu mandani wainganake Alexander Matanisinga Church Street ngango hey mai wengo rimen kachi loki mbola binaka mbola binaka sombo salam dal tuma tabalengu sa tunawa me lumun ronro mbola binaka turanga aloki mengala mate ni viti ngonga na Cabra Boys Sydney wena michinga ningo Tony salam teni abuni salaka mainarere lini wanga baraki losalini baraki mbola tabalengu ozi satu keki balolo meganiki na vei tevita na bua sese tambua turanga kula unaisi mbale moku na sese Alexander Matasinga sa soko tungo do soko chiko malua ona yave ni nengeli madala jau lutu na banua na imila mbole binaka sa jaitui mbole binaka mata na mbole binaka sa mchuku mai na mbongi binani kwa sereani mbale tamabu mbole binaka bote na under 18 ni grama litia sorangele vena ni mitunga ni na lele tabiuni ngene ni mitalanga ina hofina umbola na bubale na police compound we ya tabiuni amini bakalala no ni mingani kire bi Amelia Joy bakalala unaisi lawe bakalala mai vuisinga wais el sokoba kito sosango na tingango na songo na kachi na pi megetombo ni menasere isalangalangi tubiani bina bale butau David Simone mbole binaka mai nukulo amba Meli Tailau OBLMS Kati
Leni wanga baraki lasale ni ambaraki ozi vasena ireidha bundu mbule bina mena mitigani kini Scotland ma UK tinai junior na dhembe mbula na kwa ngonga na tutu tailebu havi nga tiwe nunu mbula bina katau mengene ni mengani kini bereton susia kono tsuka ngori buni valu melambasai peni la mbula bule bina ka peni uzi wai borongo to kaini ngori santo bonua tukele tiko kina na wanga ni belele ni Vanuatu makara setu mengo santo Vanuatu kalunga tatiko ise bina wale peni poni ni bina taltukani rani dhataki na ivalu bule bina ka weni bula loten sarju prasad serekon mengene mingani kina na tinai ava akanisi lini kira de bongo ni rau chiko ngame malebani wani ni bina taltungan be kemendo mei wangar di bolo dola bina mai chuma keli sertar begene ni mengai kina be tai en merwale sitoni unaisi en andi avala bina ni menga mai tomu kalau toka be endomitila lewambera ndi Phoebe Juvusu Kathy ke nande bina ni mitinga maybe andi ndi avala tomu kamelotoka vaka na buwe wise bole binaka tau sosial kono tingangori mai mbulolo mba tesi mika rosi kei anoke na mbongi ndendai ni na morel mak ngai kerenga mgene mi o maraya li rambuka mai UK Discord Oxford o kwaya ki rotu no na boys wana ni bina tonga ni bi kemni maraya li rambuka mai wana ni bina te bi kemni na mbongi ndendai na Cerevo na VTFM kotiani vikemnio tribe Fiji's #1 ready-to-drink vodka, now available in cans. Ya nando Cerevo na mbongi bina ni kuwa na kina vale be Paradise Beverages na bugu be tokoni en wasininga una ni kenando mai tabodi vasikataki mai bonga buta ikina na be Cerevo na nando bonua no matiko mokili kila mai na bugu ni na solitaro sambitongori erto dhabu tu mai be na sector 4 ben ni mataka Santa Raikina o dei na rawa ni na winitaka na ono na mena ken na tribe ngori na singa ni mataka sana ngiriti daltunga ni na ngona pata bango ngiriti nikina ni osan nomo na ono na ken ngori kala ni wetu minangun ngona maindo mandanga bi ko na ken ngori sa ro chiku binaka sartunga rani ono na madawa tori ko tukina na bugun no mun ngona lo manda na madawa ndonga me muken sanga ni bola bola vakina ena nanda serba u sekta fo ben voro la kia unga reda na ser ngori no mo ngai like takatal tunga na mata ser ngori ya sema chikan nanda bambula chikan bisa misoni ena seba kan rondo bola bina kami ni mangariki na timini rara black wa ngai na luwe ni tasiri ena kela taka magiti ko nembila ni lingai tukana trophy na imbuka ngawi no miteni go Filipo dhambe ndo bola binaka lolo motien na tabole mumbali hey kuna bachi ngore ko Filipo sombo ndume rangi arto bono ni mituna sosial ngona chika mai ko Mode Road la utoka Marika Otimba tanyala wa isle kalioba ke nandi wachinda towe FJ siri ndo mole bina mengene ngai nikina Musa na nitopota kai ke Racheli wa James Mervyn Street Lambasa Joe Rabweta ndo mole bina mengene nikina ngele kuro telebo sosial ngona tunga ngori na watu mbawa seli veingonaki tone murindo mona mosese oerakia orisi rokosalu susateki ralulu rasala seru ndo mulebina kama na bolo na bantu bina ni minga bi rasala seru rasala wana ni bina tatani kile rayani lutu na marabu bolebina ka lela wakina bi peni uzi wai migena ni minga nikira to mai na rere na visai lot 23 na bosai ke bu bale kalambu lot 19 kiki balolo nani mingani kina ve sia Chadwick onisimo ke ronandru o papa ke pei siang nung labigi na una miri ke ata pa miminga ve Marian Vivita una isi en andi abalam bole binaka migi nani mingani lagola ko ki nei lubarra ni lagola ko bobo bale kalunga tachiko songo bobo bale ni mataka pe nani mai ve ju vusu ke indomitila lewambera tumuka lotoka sa arna yanra mai koro sabolebu nei luba mai ra na inga ma Rachel mbula bina mengene mengani kina be tawoli lini night shift chikongo na Espen e bado ni bina tel tunga ni Rachel nengama bado ni bina tal tunga ni bikim do na rambongi chikongo ri mai Espen Lisa sa untuk mbula bina ka murumbula bina ka mengene mengani kina be return boys
kote maori tavite Pauliasi Veniasi Stoni wakina bi dependra o mesake kamini eli woisake saladiali bosawali mbole bina barango tsinga ningori wele street me botuanga pano ni bina taltunga saladiali keni tambu dhabu mbole binaka seriana bodeitonga mbabesi mbole binaka di maire mbole binaka megene ne minganiki rauna turanga ni lambasa otsone kuli ni sau ke kolonio vuetaki nambongi ndai iyo kai mbole binaka wambolo tsinga ni be ratou mai na teru mai chikongori mai be vale be ratou rusi mere na toya mbole binaka amen wina na itukutuku lavo praise the lord Nina Morel did court Oxford UK with Maria Rambuka and her 3 sons baru ni bina taltunga ni gori we did court Oxford UK with Maria Rambuka mbole binaka kero to telaga na libe muni wanga tinai bis du mbole binaka na itango nga ni Bexen na mbongi binaka di kuwa baru ni bina taltunga ni na wasi ningo na binaka ngo Alexander Matansinga mbole binaka tau kere sar mandana seri sabe bote beir na tim ni na batu kunilanga nagai wotiko nagai onte ni na seri ni tini na kaloko na ngona ni be na numie ngai na nomotika ngai inbox nga mai na VTFM na kena messenger wakota mai kin na be na numie na bongi ndai sai ulu ni koro mena ni ngai ni kina go be den tiuta ke sai zaka mgena ni ngai kina be ya zaka ke ermasi se mchinga mingori mai la kemba waitambu wanu ni bina taltunga ni me waitambu ngori zaka isa bole binaka singa bata ben ambula re lolo mai na mbolo iso mbo ben tuko na dabo iko kiki baka lolo bena ni mingai ni oro mere walesi sibo mbali kasabu ke Isaac Peter Lenyan sawani bura ni tasir salinya tamo molebu bulu binaka ngo ngai yaku lau nandi kerkere me kerambo bote ngai na sere tarabogori kerau bo kerau nga bili ke sabo lau ke au ko salinya ta molebu tai api turanga dole bina pale buna siya tsinga mai unaisi en andi avalan do bole binaka wena ni miten matatimi anga ni mazuata na sosote ni borwengo ke na norto timi ni turanga ndreu singa ndamo bono mazuata tunga wena ni mai tomuka mai lotaka en mbongi binaka ni ko Jim Koroi tia koroi bole binaka mai turanga busu chau aliki kai koso bole megene ni minganiki na boys o Max Drake sema chunga ni ngori my Southland invuka gil na bongi ndai labe ni le wangobu dola lo toka kere bota itunga mai tamai mere sandono saliveli aboso wale megene ni mingani be ke mdo wela street o sei losi makreta ke chochi o baro chunga ngo na yan rambongi enamboro enambongi ni kwa oi bado ni binatani saliveli na bole bana sema chukuma yan rambongi ndai bilibo na kosi dola bina matangali na bole na sema chukuma yana wasini ngonongo santana boro zaba tal tonga ningo na bukuni nonda baba na makital tene na bukuni nonda barong ital no lasa ene ya woni mutimbuti ndo na ngona lekale ka mayengo itu ndo bole bina ka eminoni wono ganga ngeni barabi megena ni ngani kidi buni bua na lo manitaw ni ngami ngori mai nandi na buno ni sosengo na ngori gondo na buno ni sosengo na nambondo abeke muni na ngole tiko me ngole somuchiku kinandi se kilo toka se ngole mai mumbo mi pathi ngo bole ndo na bono se o bondo mini basi ni ngori we bangarangu ni ngona na mbongi no makelo lo manitaw ni ngori toka ngori na ngunungununga ni ambeni sini ngori na monitaw ni ba kina ngole ki nandi ngori toka kina ngori na buno ni ngune ngona ngori mai buni mbua Lenny Grimm bole binaka ngalo ratumo bole binaka barongo tika ni ngori mai maururu mai mba sora puno bobo unda barongo to chung ya beke mnina ngandra batumo ni ngole ni moni saya to ni nandi ni be ngune ngona sio tumai nanji pangara ngune ngona sianga beke ni dona ponua ole ngune ngona kina membo lalasa dona bono ngori o batura beke mni ngori buni mbuai buni mbu ngori tok ngalo mani taw ni ngori mai nandi galere danga na turanga ngori o eminoni wono ganga ngeni mbarabe zabo to ke nanda ya wongo ni servo ke Paradise Beverages somara menataro sabaro te kitoka na mbongi bina ni kuwa na na magital to ene bugo ni singi ni matak